Wénten sané mawasta catur kanda. Sastra kanda sami berdasar petunjuk sastra, tahunan duwé ilmu pengetahuan adalah sastra memberikan kita jalan. Kan duwé raga kapradnyanan adalah ilmu pengetahuan. Ring sampun uning iraga ring pamargi puniki patut punika manerapang. Yén petani darma pamaculan sapunapi nandur bacu macam ADC. Yén iraga mayadnya sapunapi patut raga nganggén sarana manut kelancaran yadnya duéné taler. Wénten agung alit sor singgih pamargi yadnya. Iki sané paling penting. Tahunan punika pamargi-pamargi. Ampun sapunika, sané mawasta jnana kanda puniki ilmu pengetahuan, menerapkan ilmu-ilmu sané diberikan pendidikan oleh Ida Sang Hyang Sastra. Tahunan mawasta jnana kanda. Kandan Sang Hyang Sastra puniki matiosan. Akéh napi puput karyané sapuniki patut nganggé sapuniki dasar-dasar petunjuk. Ampun sapunika bakti kanda, sané mawasta bakti puniki kayun, bakti puniki batin. Bakti puniki ada sarana. Kita berbuat pasti pakai sarana. Nénten pernah jag jeroné jagi nebeh puniki nganggén tangan, yén nyongcong tanah pasti nganggén linggis, yén jagi raga mayadnya pasti nganggén sarana upacara. Nika sané mawasta bakti kanda, kanda puniki matiosan. Yén sapuniki margin kanda yadnya, sapuniki carané ngambil. Sami keseimbangan. Yadnya. Adi angkaning maproduksi. Yén maproduksi Honda, sampunang nganggén ban truk. Idup mesinné majalan tenya. Kedanan ban. Masih sami seimbang. Sapunika umat Hindu luas, umat Hindu. Umat Hindu luas, sapunika. Sapunika pamargi-pamargi. Sané kaping empat, wénten sané mawasta karma kanda. Karma puniki adalah perbuatan antara baik dan buruk, antara benar dan salah, lambat dan cepat harus terima ganjarannya. Udah lagi ngaben nganggon ganjaran, terima ganjarannya. Dari mulai perbuatan antara baik dan buruk, antara lambat dan cepat harus kita terima ganjarannya. Niskala taler sapunika dengan sekala dan niskala. Niki hati-hati jeroné mayadnya, jagi pacang margiang pitra yadnya. Yén jeroné kapongoran ring Sang Pikara gering tan geneng dinabanan. Nah, yén iraga kapongoran kén Ida Sang Hyang Widi, dados malih kantun luwes kén Sang Pikara puniki hati-hati. Wénten Sang Pikara tidak mau berhutang dengan manusia, karena beliau sampun lepas dengan unsur duniawi. Napi malih pacang matunggalan ring Ida Betara Kawitan. Nani maraga niskala ngasang ulam guling. Nani Ida ngayunang apel, nani Ida ngayunang ulam nénten. Awinan iraga ngwetenang upacara, napi dasar iraga ngwetenang upacara yadnya? Tuan iraga madasar sané madua iraga mangkin palinggih pura, ngujang iraga ngarya pura. Anggén ngujang. Napi amung iraga nyakupang tangan? Tuan iraga jagi ngarya pura, mana wénten genah patitis, genah mapinunas. Awinan manut ring kawéntenan sané mawasta purana tatua, manuning iraga katatuan pura, sané mawasta katatuan pura palinggih. Ngarya palinggih pang uning sané linggihan. Yén ngarya palinggih ten uning sané linggihan sama dengan nyungsung Betara sing tawang. Sapunika ngujang Betara sing tawang sungsung. Purana tatua muang déwa tatua, uning katatuan. Tujuan iraga jagi pacang ngarya palinggih punika, iraga genah pinitis, genah mapinunas. Wénten lobang cit, yén Ida Sang Hyang Widi andaikan seperti manusia, ngeri jidang dan ring sungai nika kan énten. Lobang itu adalah petitis sudah tunggal menjadi tunggal menjadi satu. Karena beliau sudah maha satu, Ida maraga jagat. Kalane iraga nyakupang tangan, mane madué petitis. Ida raga genah matitisang angga sareng sami. Mawinan yén swastiastu, yén rekang titiang kebacakan-kebacakan, Ida Sang Hyang Widi, enten jaga nika, tapi kembali kepada rasa sendiri. Umpama jero pina Betara, titiang jagi nunas sapuniki Betara mapica. Nah, nida, nah, mau majalan dan kita. Cek, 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 wis saja. Iraga nyajanan. Ngeten. Mara ke, oke, wis saja. Iraga nyajanan. Itu rasa kembali kepada rasa. Bener sané mawasta sad rasa sad guna. Iraga, sebab punika tujuannya, awinan yén Betara nika, men iraga lakar ning pinunas, bermaturan, maturan malu pang ada tunas, kadi angkaning petani, darma pamaculan. Yén jagi ngalap harus najuk malu, pelihara tajukane pang mabuah nget, ampun mabuah niki mara alap, nika logika di aturan. Makanya harus nandur dumun, ampun nandur ker tiang tandurane. Pelihara patut sapunapi mangkin becik mangkin pun. Ada mangkin ngelemekin kan melayagin ke ngelemekin mangkin tanduran mokoh sampun pokok ke mangkin rangsangan buah bunga menjadi buah sampun buah pala. Jadi pala lamun iraga nandur jelek, berek palane buah. Berek alap. Kan? Itu dasar-dasar iraga ngaturang pangawangan, kritis iraga. Nah, iraga madué sané ngaturang ring Ida, ada ngaturang sari. Sari laksana. guna, sarin guna kaya, sarin pamargi, sarin mategep-tegep sarinya. Duaning iraga kicen nunas keselamatan ring Ida Sang Hyang Widi Pamekas Betara Kawitan, mangda rahayu selamet ngujang mrasidayang. Ring sampun raga selamet, persembahkanlah usahamu kepadaku. Persembahkanlah etikamu kepadaku. Ngaturang sari, sarine aturang Betara, isinne raga nunas. Sapunika, Betara titiang aturang sari. Nyan isinne raga jumah tu sareng realite. Aturang sari sedana wasana. Mangkin sari puniki sane masa sari mangkin ngakehang. Sapunika kadi yang nengerang ring bank puniki mangkin manak sapunika, punika sari wasane. Dasar-dasar raga sarana-sarana bakti puniki, salurin putran salu pala muang salu mambekan. Jadi katur ring Ida Betara mangkin mrasidayang iraga. Yen petani Betara titiang nusur, Betara mangkin Betara ngicen titiang sari sarana, salurin tinandur mentik, salurin mentik, moga gemah ripah loh jinawi tan kirang sanang muang pangan. Mangkin sapunika raga kicen. Ring Ida, anu piara. Iraga mayadnya patut sapunika. Mawinan sane paling riin, iraga sane ngamargiang sane mawasta panca yadnya, pitra rena tetep panca yadnya margi. Ngujang ja pokok jodoh duene mayadnya, panca yadnya tetep mamargi. Siki iraga patut sane pertama, patut ngamargiang sane mawasta manusa rena. Manusa rena berarti SDM. Iraga harus introspeksi diri. Sapunika pratiaksa supeksa ring angga sarira. Sampun sapunika buta rena, kita ari upacara dibuat kekuatan dumun. Baik tri pramana mangkin sedang kuat. Tapi sane angga sarana sane puniki mangkin kuat. Dua kekuatan dumun. Yen sampun SDM becik pasti mesti sedang biara. Kota SDM kan becik kan mesti sedang margi. Akan ujian tu besar. Kan mesti sedang. Karena SDM paling pertama. Puniki buta rena puniki adalah membuat kekuatan. Patut lagi sane mawasta patut. Oh, ari raga sane mawasta mawinan makarya pengipas-impas, penolak baya, pematuh, pengasih, pemaripurna. Sampun sapunika raris wau, raris sirna nunas iraga pamargi ring Ida Sang Sedaka. Jagi indik pabuat pamargi. Sampun buat pamargi punapi, jagi ngamargiang pitra rena utawi pitra puja, jagi ngamargiang mapanauran sane mawasta pitra rena panauran ring maraga niskala. Sampun sapunika raris wau, sampun puput bersih wau, madewa rena. Dewa puniki aran kesucian, sampun suci segala-galanya. Suci dalam arti tubuh sendiri, suci dalam arti pemikiran. Mane sampunang jerone bersih ring angga sarira, wonten kayune enten bersih. Kala kelawan niskala. Sapunika dasar-dasar iraga jagi pacang margiang sane mawasta raga yadnya. Yen sampun iraga makiken, saking jerone matimbang wirasa makiken jagi mayadnya, siki ayuwa Brahmantia. Sane Brahmantia niku marah berapi-api, kadi gununge ngae banten gesenga ken apine. Ngaturang aon ken Sang Betara, ngaturang aon ken Ida Betara Kawitan. Enten artos nih. Ayo ujar ala, yen iraga ngraos ulian jelek, iraga asal gae napi jelek. Engka tampuk ang kenang Betara Kawitan kenang Sang Betarane. Duaning iraga sampun pikayun jerone, sampun becik. Ayo ujar gangsul, de ngae munyi salah tampi, nampine salah terus. Anak ngraos bener tampi, nene salah jeg terus, nampine salah terus. Ayo ujar pergas, sampunang iraga bangras, kena dos. Iraga perlu ngawinang anake kaki pasang sengkel sujuran pemina. Iraga ketemu bangras munyine. Wah, ini raris. Ayo cecaya. Sampunang iraga macecaya kepentingan pribadi mengataskan nama orang banyak. Kena dos, ayo ngeraja pisuna. Sampunang iraga jagi pacang ngrereh nama baik menjelekkan orang lain. Kena dos. Mawinan wénten sané maksud upeksa, pratiaksa, wicaksana, widagda. Harus introspeksi diri. Kalau kita menjadi orang terhormat, harus hormati orang lain. Kalau kita menjadi orang berharga, harus hargai orang lain. Yén iraga ten menghargai, iraga ten menghargai sapunapi. Udah supeksa. Jeroné nganggén busana, sami wénten atos sesuai dengan dharma. Sané maksud ketatuan iraga, sané muat ilu. Sané maksud dharma sumerti, ujang jeroné madastar. Dastar niki udeng, uningin atos udengé. Berarti siap menghukum segala udur cara. Siap membatasi segala unsur negatif karena tujuan kita positif. Berarti positif dan negatif saking iriki dijabut. Udah siap membatasi. Dikilingan. Yén jeroné ring pura makin nganggén dastar, matungkas terus kan cocok dengan dastar. Berarti sudah siap membatasi segala unsur negatif. Misalnya windu petitis punya wujud. Tadi mangkin kan duwe wujud lagi pacang gemarkan sering master pitra puja. Iwah wedana. Ring windu, élingang sampunang lali Sang Hyang Widhi, sampunang lali ring Betara Kawitan. Yén ten wénten kawitan, jeroan ten wénten. Anggén kuaca puniki Sang Hyang Wiswakarma. Sikutang cara baju, yén iraga diberikan kehormatan harus menghormati orang lain, iraga diberikan penghargaan, hargailah orang lain. Puniki Sang Hyang Wiswakarma. Yén sané nganggén sesenteng puniki mawasta anteng. Yén sampun anteng, rajin, jinah polih, ajengan polih. Yén sampun lengit, sira ngawéhin ajengan. Soalné wénten ring geguritan, antengé tekekang, yatnain ngaba mesui. Ia kuntul bawang anggon pasikepan, ika pasikepan paling utama. Asal sampun anteng rajin, segala-galanya molihang. Nganggén anteng. Nganggén saput, saput puniki sapa. Siap disapa dan siap menyapa. Tidak ada unsur tidak cocok. Siap disapa dan siap menyapa. Élingang. Itu nganggén wastra, tutupilah kemaluan. Ilidang leké pang cara ulungan tanyo. Iraga ngajak nyama saling jelekan. Ia macepol, kuali ia elung, kuali ia masurak, nyurakin raga pedidi. Punika maksud élingang, punika pertiasa suwicaksana widagda. Madya swadarma. Sapunika dasar-dasar iraga jagi pacang ngamargiang sajeroning ring sajeroning yasa kirti. Sampun sapunika raris, indik pabuat-pabuat pamargi, jagi para semeton, jagi pacang ngingkinang pamargiannya. Indik saking mungkin sampun matimbang wirasa, ayun duéné saking Pulastya, galang empat menika puas. Punika Sang Pitara akan memberikan kita balasan yang lebih baik. Ya, jeroné mangkin, tapi kita harus berbuat yang terbaik. Kan jeroné usan mayadnya, jagi kicén pasakarung, pasakarung, pasti harus kita berbuat. Kalau dikit-dikit menjadi bukit, setelah bukit bisa menjadi gunung. Sekuatan berusaha. Makanya wénten ramian ini munggah. Utsaha ta larapan. Utsaha anggén larapan. Karya sing paha pagehen, pagehang iraga mayasa tur jagatin ageng yasa genggoda. Makin akéh iraga punya cita-cita, makin akéh gegoda. Pasti akéh gegoda. Jeroné pageh dina yasa genggoda. Sampai tegawéakna sampunang iraga saling jelekang, saling cacat. Ring semeton jadi astun fisiknya cacat, tapi hatinya mungkin lebih mulia dengan kita. Ring tatua kagah matui duaning iraga madasar tatua kagah mapeda tuur anggén titi tatkalaning iraga margiang swadarma. Sapunika dasar-dasar iraga ring jagi pacang margiang. Para semeton sareng sami, kan iraga ngamargiang sané mawasta ujar ménak. Ujar ménak juga kawedar, sané becik-becik, mana sané utama, sané mulia, sané tulus. Sapunika duaning Sang Pitara puniki, Betara Kawitan, kang tumutang ring manusa, kapan beliau sudah lepas dengan unsur duniawi. Ida sampun. Yén jeroné sareng titiang aturang wédang, wédang, siup. Yén Betara nang ngayunang wédang, dan. Hanya ngaturang sari raga. Saring laksana, saring guna kaya, saring permadi, semua segalanya sari. Kosong, kosong. Apa itu? Nah, indik pamargi-pamargi adi kadi atur tiang sané mawasta bakti kanda ada sarana. Punika manganutang kawéntenan pamargiannya umat Hindu luas. Yén biasa ngarit tumpeng, amun kadi juga dane, alitang yang penting daging tumpeng genep tanding. Sapunika iraga carané iraga ngamargiang yadnya. Ring samping punika sané mawasta susila. Para semeton susila puniki wénten anak rauh, paling ten para semeton puniki menyapa. Awit kadang itu siap disapa dan siap menyapa. Anaké rauh sangkaning atuan, sangkaning bakti ring nak lingsir, iraga harus menyapa walaupun tidak kenal harus disapa. Punika dalam arti orang-orang datang puniki kan hanya sapa. Ada jeroné ngatur ngicén ngaturang ajengan panusan balak ini bukan itu tujuannya. Tapi kalau tidak ada sapa, berarti tidak ada singkil-singkil tidak semu kita ini. Auna wénten punika nak lingsir, wareg tan pesedana ulian munyi. Anjurné umpamanya jagi makarya, anaké rauh, jagi rauh niki, ten perlu ajengan, ten perlu wédang. Yang penting sapa, sané mawasta susila. Nika paling penting, jero sareng sami, sareng Ida Surya sareng sami ten prasida titiang aturang wédang, sareng ajengan lungsur titiang duaning Ratu, jero miang titiang. Punika wareg tan pesedana. Terus tiang paling aja bang tiang wédang, tenang lagi. Niki nak kembali ring rasa, iraga rasa kembali. Rasa, kami juga rasa. Nah, iraga. Nggih, swadarma, para semeton mas ke mercapada maka jinah. Maka kuaca. Maka tegal bangket. Tahunan masih melah luung. Ya, né madan melah ajak luung. Aku diraga kencan bas nenem. Sané mawasta sad rasa sad guna. Pergunakanlah sad rasa sad guna dengan baik. Karena jadi genah ring samping itu kegunaan akan mireng, akan ngaksi. Mirengang anak matur nika mabaos, ini sané becik. Jeroné salah mireng, berarti tewikan nganggen karna. Duwé penyingakan, becikan nganggen ngaksi. Anak matingkah luung, jeroné memandang ten becik, berarti tewikan nganggen penyingakan. Anak ngabresang péndah, ragané ngadep bengu, berarti tewikan nganggen cunguh. Anak nika matur mabaos, ragané nampinin ulian ten becik, wah, tewikan nganggen cangkem. Sami dipergunakan tangan puniki, ambil ampun gini ambil, napi cara makat sepil anggen. Jagi mamargi uningin duwi sampingin patut sampatang, kan indang lulus tuh. Sami puniki merasa menyatu. Walaupun kita berbeda dalam arti tubuh kesatuan, tapi tujuannya adalah satu. Salah satu tidak berguna berarti semua tidak akan sempurna. Inang jeroné ten mireng, ada kemel-kemel apa ya raosang ten tawang. Jeroné ten ngaksi ada meraosang nyén kéngkén gobané sing tawang, tetap menyatu. Walaupun berbeda tapi tujuannya satu. Jadi jeroné membangun wénten enem terus sad rasa sad guna, kaku, katos, belék, lemuh, alus, séjéh. Jeroné nyidang bangun nganggen toya manten, nyidang bangun belék dogén, nyidang bangun batu, semua enam disatukan. Walaupun kecil tapi berguna jadi untuk kesatuan. Sapunika iraga ring negara krama. Sapunika. Mangkin jeroné jagi makarya seksi. Jeroné sareng harus siap menerima napi pun. Yén pamana wénten pakai panitia karya sampun makarya. Niki jero lanang niki jero dasang dinas seksi upacara. Pasti wénten pertanyaan. Ini sapuniki nglingsir, titiang ampun tua puniki wasane niki. Boten dados ya kantun boten titiang makarya sanganan enten uning, majahitan enten uning. Titiang amung midep munggah punika seksi upacara bagian angkatan udara. Bagian menek-menek nika. Jadi majahitan wénten munggah, sapunapi napi jahit? Jadi tukang olah, dia jadi pelau tukang olah makan, ngejuk bau ya, ngejuk masangin genep kegunaannya. Sami berguna dengan baik. Nah, jadi seksi kadang-kadang iraga sareng gitu. Membuat seksi kadang-kadang satu orang bisa menjadi empat seksi. Jadi ngemargiang yadnya, napi sané paling riin, briuk sapanggul, ambil sareng sami. Yén jeroné seksi polah, nah iraga pada jadi andene molahan, pulas malu. Berarti lambat punika sami akan gagal. Bantulah semeton sané siosan. Pertama niki bantu, sapunika gelombang kedua saling bantu membantu menunjukkan kebersamaan. Sapunika cara iraga ngamargiang sané mawasta pasikian patunggalan. Kita berbeda bukan perpecahan, beda itu menghimpun satu kekuatan untuk kebersamaan. Jadi atur inun ya. Itu ya kene aturan idang semeton sami. Ini pebuat-pebuat kemarin. Jadi sampun sapunika raris, ngamargiang para semeton jagi pacang ngamargiang sané mawasta pitra puja miwah atma wedana. Nika kita memuja adalah punika dengan melalui proses upacara dengan sarana upacara. Memuja berarti sang pitarane, jagi raga mempersembahkan hasil guna kaya, hasil sarana. Punika manut kawéntenan ring pleluduk. Pleluduk punika dasarné. Harus sami yang harus guna pleluduk, Bu, nénten. Yén sané ten duwé pleluduk, napi nénten harus tukang banten, sah sami. Sing wénten kan pemahaman tentang masalah tentang yadnya. Yén jeroné jagi sampun awit jagi pacang mayadnya, napi jagi karya, ilingang makarya dumun prasdaksina. Anggén lingga. Irika lingga tunas Ida Sang Hyang Wiswakarma. Déwi Wastu, Déwi Luwih, Déwi Pradnyan, Déwi Karya, Sang Hyang Upasedana. Aturin linggané. Napi sané karya, malih becik-becik, kanten becik, malih seni dan indah, malih puniki sami Sang Hyang Upasedana segala sarana. Sang Hyang Wiswakarma manusia terperbuat. Ada pas tukang banten sapuniki, prasana puniki dadi tukang bermacam-macam. Ngerti ring Sang Hyang Wiswakarma, Déwi Wastu, Déwi Luwih, Déwi Pradnyan, Déwi Karya, Sang Hyang Upasedana. Lunasang lingga ring Ida malih raga mresitang salurin karya sidi sidan endor. Itu, ilingang. Sampun sapunika raris, ilingang para semeton jagi pacang ngamargiang sané mawasta negtegang daging. Tunas jatu sari sedana ring panegtegan. Nika. Sari sedana kanggeang iraga duaning iraga ngamargiang upacara among adiwa-diwa, kanggeang among iraga pinos ring Kahyangan Désa. Kahyangan Désa pamekas puseh dalem ring pura dalem sané paling penting. Tunas jatu sari sedana ring pura dalem, punika jagi margi ka Dalem Wengi. Siki iraga nunas panginih-inih. Nunas lingga ring dalem mani tetedun, luih lelanjang, tunas lelanjangé mani ngemit karyané. Nunas siki penolak baya. Namanya alam tidak bisa dibentuk oleh kekuatan manusia. Alam harus ada Ida yang menentukan. Ida duwé cakrabala. Tunas iraga pematuh maring patuh briak-briuk, tunas pengasih maring Ida Dané ledang tresna iraga manyama briak-briuk. Tunas pengimpas-impas, impas dening baya iraga. Tunas sari sedana maring sari sareng sami. Tunas pengaradan sedana, napi jagi rereh manten panggih. Jeroné pun tunas pengaradan sedana, mintan taken guru jagi ja. Tiang merah, aduh, tiang wénten. Wénten sampun. Jadi jeroné madué jinah, idep numbas kan polih. Yén sampun pengaradan sedana, anaké wong madolan, anaké pacu-pacuné kena numbas wangdé. Ah, iraga kan dia meli makatang. Pengaradan sedana, nunas iraga sané maksud pengemit karya. Wénten pengemit karya puniki penyatur, punika penyatur, sané tengah punika, laban Sang Sunamaya, Sang Asuajag, Sang Buyung, watak umatak pemimpin. Itu maksud nika, yén sampun jeroné pageh rena yasa kerti. Buyung nika nénten mengganggu. Yakti, sapunapi kadang-kadang yén sampun daging pageh nika pernah, woi, buyung ngejebak, kadang badannya butuh ke buyung. Jadi lagi nunas akhirnya kalau misalnya. Makanya nak tegang daging, daging kayun yang paling penting. Sareng daging sedana. Sedana niki daging sarana, kayun paling penting. Yén dados jero ngetok asu sampun tegang daging. Niki Sang Sunamaya, Sang Suajag wastané. Dados yén jeroné ngetok asu, tok kuang, kuang, darah nang tengah piring, duang piring, nu kuang, ngalih lelima molas kuangan. Semua sedekah kurang. Kuang, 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 mah kirangan terus. Sang Sunamaya, Sang Suajag wastané. Orang pun manusia itu sama dengan kita, kita bersaudara dengan beliau, kita manusia nomor tiga. Nomor satu kayu nuan pun, nomor dua beburon, nomor tiga baru manusia. Iraga nomor tiga. Mimi bapan iragané puniki beburon, kakin iragané puniki adalah saru-taru. Orang itu pengandake sapunapi, kaki-kaki, dadong tinju, lagi di galungan inget, inget, inget kan? Kan kita sapa ke upangatan? Nika peniang sareng kakiange. Mensusupatan beburoné puniki, panggunang menjadi buron suci, Bapak Ibu, Bapak Mimi. Apa kita wetu saking sangkan paran, mulih kita ke sangkan paran. Bulu mateman padang, terang mateman toya, kulit mateman alang, daging mateman batu, mateman pun, tulang mateman taru. Apan kita wetu saking sangkan paran, mulih kita ke sangkan paran, ya kita mesti dadi kayu, pun dadi kayu dan maguna. Ipun madué di kayu punika karma pala, sada saguna. Kan karma ni kayu becik, ini maprada tempat suci. Terus penuduh pun becik. Karma ni kayu durung becik, becepol pun utama tetani itu. Itu wonten ngurunguan. Becik ketanduran dagane, pemeliharaan becik. Kan buang pala, ada perbuatan buah, buah perbuatan, buah orang pelihara. Sampun nget buahnya memeguna, tahun-tahunnya semua segalanya. Madué pun karma pala, saat kena madué pun ditaruh. Hanya manusia, malih pun magenahang ring banten, malih mabakti nih, pun ring pelinggih. Sebab tadi manusia sesana. Punika anu nih. Kan yang pun manusia, manusia, manusia sesana. Kicen awinan iraga kaping tiga puniki beburon paling dianggap tidak sempurna, dua hari megarang sareng nyamana. Entungan jagung, sing jagung, cocok nyaman nih garangnya. Durung sinanggap paripurna, res kaping tiga tetun sane arja, sing arja naraswari. Arja petemon, arja lanang, swari sing petemon, lanang wadon. Wadon ngarti jala, jala jelek melah, duane manusia naong teh jelek melah. Ican tri permana sabda bayi muang hidup. Iraga menyempurnakan semua. Ibu ditaruh, ibu, ibu, sami kita nyumpah ya. Harus Ida Sang Hyang Widi mungkin hari pelinggih sang maprada tempal ya becik. Apa nika? Punika yakin pamargi-pamargi raga sami. Apa nika dasar-dasar iraga ngamargiang swadarma. Punika para semeton sareng sami inggih pabuat-pabuat pamargi. Ngan para semeton sareng sami geng yasa geng goda sampunang jerone bisa terpengaruh dengan unsur-unsur sane mangkin apa sakadi mangkin jaman mangkin kompor nggih. Sampunang mudah dikompori, kompori punika nak bus, kompori ngranang puun. Yen jerone mudah dikompori berarti siap panas dan siap terbakar. Ingat. Nggih, ampunang jerone terpengaruh dengan munyi manis, ibaratnya cara jelajah. Baridine gula, kalau mati di gulane. Oh, elingan nika. Awalnya sumpik seperti aksa seperti. Karena kita senang dengan manis, tapi mati di gulane kita. Awalnya kita tetap seperti aksa sumpik. Punika dasar-dasar iraga sareng sami mari iraga paga dengan yasa kerti ngamargiang swadarma. Awinan jerone jagi pacang ngamargiang upacara jiwa matauran sane maosep pitra rena. Punika manut ring kuatan Dharma Kepatihan wasane. Pitra patut ada penauran, sang penauran puniki jagi pacang walih penauran sekala. Ican manut swadarma suang-suang iraga. Apa nika? Punika sampun wenten perciri. Harus kita ican. Yén jeroné jagi pacang margiang upacara, tiba-tiba kantos. Itu kan wénten jeroné makarya sanggah duduhan, ané maksud sanggah surya. Kan nganggén sanggah surya. Madaging pala kiwa, peji, udu, biu lalung, canang meperek, suci, pejati. Sami punika wénten artosipun. Kadang-kadang sering titiang uning, téh pala kiwa né gedénan diaturang pedanda sareng akéh di griya. Bukan itu tujuannya. Oh iya punika. Mawinan pala kiwa, pala karma kiwa suci, raga makarma sané suci. Ingat. Yén peji petitis, petitisang karmané ané suci, anggon biu lalung, anggon biané melah ajak luung. Lagi nganuduh yén sampun becik petitisé karmané né suci, nganggon biané jak melah luung, icén pituduh ka mercapada, manusia dharma soang-soang, pas anuduh. Daging canang mepek, kan daging canang mepek. Canang dasar, dasar ini mepek aturang. Mara kar ngorang nyemak gaé ngaku, mohon bayuné. Yan mara lakar ngedum bé guling paling maluné negak. Mara ngedum pipis paling angula angkat tangan. Berarti berguna kali aturang sada sesat gunané. Memireng, ngasih, mungas, menika, ngambil, memagi. Bisa tunjukkanlah semua salah sekali. Nika sané paling penting sampunang tulut-tulut. Mangkin niki margi oraina, niki malih orain mriki. Taun nika macan deket nyerau-rau rasa. Margi sampunang gelisan iraga mamargi. Uruh ring ngaran, tan uruh ring rupa. Oh, dikana margi, margi sampun apa ya marang kéto malih mawali. Bener perlu iraga pratiaksa. Saking napi wastan niki sing dija ngrereh patut nika. Duaning iraga wénten anggén raga pinaka guru. Duaning iraga perlu membuat iraga guru, sané membuat organisasi, temah wénten iraga sané mawasta. Ari iraga keliang. Sané mawasta keliang, anggon nyama kelihan, ya asun cerik. Patut anggon nyama kelihan. Nyama kelihan puniki sané mawasta keliang, pangidaan kénkén sebet panyalega né madan ngeliangin. Kan sapunika? Né madan ngeliangin. Ngeliangin tadi pola awasin. Oh, sapunika. Artosné. Sami puniki berfungsi sami. Awanan sané mawasta pengurus, yén wénten ngurusan, napi margiang san. Patut wénten ngurusan sané mawasta ngari pengurus. Karena bertanggung jawab puniki. Sara sekala dan sekala. Sapunika raga ngamargiang swadarma jadi pacang ngamargiang panuwani. Wénten para semeton sané mawasta wajib harus merata. Harus merata, tidak mengenal kaya dan miskin, merata wastané wajib. Yén jeroné pesuan tamas, umpamané sami keni tamas. Énten umpamané, nah, sareng sami sapunika ya ada jero nénten duwé jero miang, ini harus ada malu ada durian. Kadang-kadang tanya pesuan ya jero mati malu ngetiang pemusuhan tamasé bisa kan bang. Oh, kadang-kadang sareng sami jadi berita malu ada durian. Makin wajibkan dibuatkan uger-uger. Setiap dibuatkan iraga upacara tiba-tiba semeton sareng sami keni tamas, keni anu, anu, anu. Nah, makin ini sederhana, patut sami ngrasa puniki, patut sané duwé sawa puniki, makin mempertimbang sané ngarep, maksudnya, sareng kuda, mempertimbang akuda, patut akuda keni napi, patut izin. Punika mawasta wajib. Makin wénten sané mawasta kewajiban. Sané kewajiban puniki sing ayah. Sané kaping kalih madana punia. Punika paling utama. Yén jeroné umpamané duwé pisang dasi ijeng, ampunang ka dasi ijeng anggéna dana punia, nah, tukang nang ijeng utawi kalih ijeng. Né putus ijeng atol. Anggén sangu. Yén jeroné polih ati adasa, ampunang maka dasa aturang anggén asiki nang kekalih. Né, putus anggén pemeliharaan sangu duaning iraga ngayah. Kegunaannya banyak akan diberikan kembali kepada sang raga niskala. Punika manut lontar wariga surya séwana wastané. Rawing kojong tangkis semat petami napi ke kanten ke kemunga. Yén jero sampun tulus kan lestari, jeroné ngajengan rebes. Bekisi iki negeri iki, bekisi mungkin masih pada Sang Hyang Parama Kawi. Cara Sang Hyang Parama Kawi cara ngrika jagat. Titiang sangu titiang, mangkin titiang masang mani puniki sang langun yatu mani puniki serayu. Selalu sudah mani. Asuke ngan, untungnya nak ipun berdoa. Memberikan kita akan keselamatan. Sapunika yakin raga mayadi. Ini raga mayadi sampun tulus pasti akan iraga kicen sané maos pamargi sawatan usaha. Kan jeroné usan mayadnya malinggih, pas sakarung teka pis karung tidak mungkin, pasti berusaha. Itu dasar-dasar iraga ngamargiang sané maos swadarma. Ya, seperti ini ke dasar itu. Nah, mawinan pasemetonan perlu makarya uger-uger. Iraga perlu uger-uger yang dadi umpama seperti itu. Titiang pun biasa ngari uger-uger niki, titiang perintisan itu bagian Kecamatan Manggis niki sampun saking tahun 72 yang perintis sampai masal. Terutama dadi. Tapi kadang-kadang pasemetonan satu klan niki kadang-kadang bisa matungkas ulian ajengan. Dan ini perlu dibuatkan. Sapuniki makarya uger-uger cang aturang. Kadi cang aturang wantah pasek kantar, wantah pasek gel-gel cang arenang. Sami semeton tante kecamatan Mangli, cang karya arenang uger-uger. Kita bersatu. Punika kapatut jagi pacang swadarma. Jadi jeroné ten nyidayang madué madana punia, yang pamargi laksana anggén upaya ayah sané paling utama, supaya jeroné pageh. Yan wau semetoné majengan, jeroné ngelintang, ten tadinya ajengan, ngambul jeroné. Berarti ten ya security pageh wasané. Iraga tahu di luar nang tani nasi apa? Ngambul jeroné, berarti jeroné pageh. Jeroné kan semetoné ngwedang, jeroné ngelintang, ten tadinya ngwedang. Ngambul jeroné, berarti ten pageh ring security. Duaning iraga marasa nuénang memiliki rasa memiliki ngiring anggén sareng-sareng. Sampun anggatos tanjenina. Yén kasatan patut nunas toya, yén wénten wedang raga-raganya to. Ika né paling penting. Yén wénten majengan sareng-sareng napi ja wénten. Ika tunas sareng. Nika né paling utama yakti, jeroné sané masuk griya sepanggul. Sapunika dasar-dasar iraga jagi pacang ngaturang pangawangi. Ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, pamekas Betara Kawitan kaping kalih ring Sang Bidara. Punika dasar-dasar anggén para semeton jagi ngamargiang. Iraga umat Hindu nak luas umat Hindu. Punapi yén titiang kadi riin, titiang nak mawadah, titiang anggén singa. Sané mangkin santukan kawéntenan titiang sapuniki nénten titiang anggén singa nénten salah titiang. Sané kita leluhur-leluhur titiang sampun margi anggén wadah tekah malih punika berlomba harus puniki anggén singa. Yén mangkin titiang mriki napi tidak salah. Punika ibarat badan penghubung. Yén kadi pidan nganggén singa mara puniki berarti raga jagi ke Jakarta nganggén helikopter. Kan keber, nyidang pi genah di langit itu pasti bergehar. Kénten. Yén mangkin iraga mangidang mrika kanggiang iraga mobil sewa hambatan mereka tidak, yang penting sampai di tujuan. Kita diberikan artinya puniki palet-palet iraga. Iraga nama semeton, iraga dasarnya wénten ketiga. Wénten ketiga, Brahmana, Satria, Wesya ada satu. Hari kesatuan tiang menyama ya jeroné, tapi tiang diberikan tugas beda. Wewenang beda pateh, kadi angading swadarma kain. Yén betul udeng, bedur nongos, dia jangan dibatasi orang bodoh. Yén betul baju, itu swadarma dari kesatuan. Sang manusia pada lén, pada lén tongos. Tapi tujuan dari satu. Sama-sama. Kedua, ketiga, berkaitan pageh kan diasik. Jadi mau nang papat, sinang catur wangsa. Surut wangsa, reda wangsa. Keredang nih, pelih, dari zaman raja itu raja keras. Pelih saya meredang nih, sing adi kan. Sengaja prestasi diambil. Amun pelih saya, sing bani, bani kan mati saya, nginep wangsa lari. Anu itu papat sama saya catur wangsa. Asal kita ada satu semua, tapi saling menghargai dan menghormati itu status namanya sama. Semua kita dari kesatuan ya. Pasak nika teman pasak, pasak itulah jabatan. Seperti zaman raja. Nah, dulu para arya. Dia maca prestasi niki 1000 tahun ring lengan niki maksud ring Arya Tata. Pasek lengan. Sira i pasek lengan, sira narare tiatar kasudin ring Raja Agung. Kabisika ring gegelang, amaseki desa adat, aturu ring pedukuhan, ngungsi ring pandelengan. Nah, punika jabatan. Pasek tangkas jabatan semua para arya, semua arya berikan kedudukan oleh raja. Sama dengan kain. Oh, ini statusnya udeng, ini no, ini statusnya baju. Ini sudah sapunika sampun. Pada kadi raja, anak agung. Sira ngagungan, anake ngagungan. Sira tiang kon masih di suri, sira di suri jerone. Tapi tiang bukan berbangga berarti di suri. Tapi saya menghargailah kita saudara kita. Dan kita menghargai juga kita saudara. Nika yakene. Oh, nak rajane sareng gustine nika pateh. Gusti pateh, raja taler saking gusti diangkat mabiseka mesti kan raja. Nah, ada ratu gitu. Punika yakene. Itu dari kesatuan. Iraga di mercapada lila berbeda. Tapi kalau sudah kita kena sekala, di mana pitra puja, ten wénten dega atman pedanda, atman pasek, atman empu, atman arya, tidak ada seperti itu, sesuai karmanya masing-masing. Maksudnya raga ngaben nganggon ganjaran. Terimalah ganjarannya antara dari lahir sampai mati berbuat baik, antara buruk lambat dan cepat harus terima ganjarannya. Élingang. Yang kada pakai munggah. Nganggen yang hilang, nyama catur. Yén teu nyama catur lekad, raga wénten lekad, dah, nyama catur paling ini mau tetep yang balon kawane kena. Hanya semua itu dasar-dasar yakin semua dasar dari Dharma Sumurti, dari Satwa, sami. Ini sampun kripta dan ini Sang Hyang Kawi, ini Sang Hyang Rega sama. Beliau memberikan ciptaan-ciptaan yang harus kita lakukan sebenarnya. Punika sebenarnya, mas semeton bangun dengan ibu margi mati. Sapunika dasar raga ngamargiang swadarma kertiasa sapunika. Titiang nunas semeton sareng sami mani yakti-yakti makedék makenyong raga sareng semeton. Yén sampun makedék makenyong, sang pitara mi jani nyamanin. Di parisentani nyamanin ragané cucu kumbi pada lega apa jani ni. Ya makedék makenyong sagan gelas cari mudalan. Jadi raga kantun masebengan-sebengan itu, sang pitara. Iya ulian masebengan, iya ulian muyutan, ya raga enang tidak diterima. Itu hilingan waktu. Jadi mayatnya harus kari aturin dunia supiksa. Ilingan jagi pacang napi jagi ngagem, turutné makaris sinanggah sané maksud. Pacang pamargi pepalihan-pepalihan, patut jagi ngaturang piuning, kemudian betara pawikan, yang paling penting, duaning jagi pacang utauran ring sang pitarané, aturang ring ide mani ide micén kawitan sampun mulai suci, sampun mulai micén iraga karahayuan dirgayusa, aturang ring pura-pura dumun, pura-pura dumun ngaturang piuning. Napi pamargi ini sebentar, sebentar. Duaning iraga dadi. Patah kadi sapuniki contohnya, kadi raga nuur pran, ten nuur, ten matur dumun, ten nuur. Nah, niki kita matur niki cuman ngorani, nah. Lali titiang pranda, ten harus kénten, harus etikanya punika. Merauhang dumun, atau beten sané maksud pengolem. Maksud matur gitu Betara, titiang ngolem Betara, kawitan, tidak jadi margi hari ini, sini nyamane rahayu ketune. Ngolem wasane ngaturang piuning. Betara saya jeroning Betara lunga kelompok asal Betara nih. Ngatur Betara suwung. Nah, ini kan etika pun titiang aturang. Punika umpamane punika dasar-dasar anggen para semeton pinaka jagi pacang uger-uger ring sajeroning jagi pacang mati. Punika anggen para semeton sareng sami sapunika. Dasar titiang aturang tetangi ring para semeton sareng sami siki titiang dasar atuang ring dane jero mangku pelingsir-pelingsir duene sareng sami. Saki tilu nyirang ring para semeton sareng sami riki. Anggen titiang rama, anggen titiang nyama para semeton, mane jerone rahayu, itu kemargiang yadnya sapunika. Itu gumanti pabuat. Titiang nenten madue sedana, wonten titiang manah anggen titiang. Nas titiang, mane jero miange polih linggih sane becik, jerone ring sekala puniki maring kicen taler napi sane maos kepatutan ngamargiang swadarma. Punika dasarne aturan titiang ring para semeton sareng sami. Titiang nenten menggurui titiang. Titiang gumanti nyingliang titiang satia tinewira. Titiang nawi ring parisada 19 tahun, lamun titiang irika sareng, lamun usan sasih. Titiang mundurkan diri ring majelis madya 22 tahun. Titiang sampun mundurkan diri, sampun duaning gejolak untuk 5 bulan titiang sampun duaning. Duaning titiang mundur. Kan makin bergejolak parisada saling merendahkan, gejolak bermacam di majelis madya sudah, wih, bermacam-macam. Titiang sudah mundur karena titiang bawa nama baik. Yang titiang kantun sareng irika, jerone sane modal sendui ring titiang, peh, titiang surah lagi doayan. Milu dan nama ucapan-ucapan tidak baik. Iraga lek, iraga ngelah doayan, pangkat apa itu? Ya, sama titiang mundur, berarti titiang mulia. Titiang bukan gaji, sane pidan titiang irika sareng irika tanpa uang. Kadang-kadang mengeluarkan uang kantong sendiri, titiang taken pada daripada. Titiang turun ke 190 desa adat yang turun, kan topik ke rumah dia. Turun sosialisasi kepada masyarakat, memberikan pengertian, gitu, teman-teman masyarakat tentang saudara ini. Kadang-kadang jadi mansongi, kadang-kadang pas atu jangan lali, mata anu, atu mata Cina, atu mata beli nasi di abang. Oh, ini kan sudah aman organisasi. Makin wau polih gaji saking pemerintah, wau polih, wih, berlomba semeniki. Berlomba semeniki, tapi kita bukan itu tujuan. Karena kita menunjukkan rasa satia, yakti-yakti dalam arti raga lembaga sosial. Mau makin merebut, makin alit. Terus ketua majelis ipun sampun dinonaktifkan, makin malih diberikan SK. Saking provinsi makin malih benturan masyarakatnya semua. Semua desa adat 150 desa menandatangani harus tidak disetujui. Kan terus apa ini? Oh, iya, apa ini? Parisada sapuniki, nah, inilah letaknya kita masuk. Nah, ujang mawinan sapuniki, ujang aturang sering kita wonten pitaken, atuh, sane mangkin yen aturang sane pidan nak belog-belogan masyarakate konten aman, enten wenten, reca kadi mangkin. Sane mangkin sampun akeh nawikan, sarjana, profesor, doktor. Akeh madarma wacana ring TV kanten, mangkin jagate jadi sampun gunjang-ganjing. Rusak saling merendahkan, napi ngawinang. Sapuniki, sane ngawinang. Puniki ngaku paling dua, ya dua kuala paling. Dua nggih ilang, ya paling, ya paling itu keliru. Niki ngaku paling nawang, ya nawang kuala paling. Sami paling, kan uyut harusnya. Coba mangke sane dua piuning. Duduk bersama, mempertimbangkan. Sami raga puniki bagian napi nang ngiring margiang. Masih damai sudah. Sami mempertahankan diri, boy, saya paling tua, ini paling, semua paling, berarti keliru sapa. Menyebabkan sapa niki, menyebabkan kali segala. Nah, itu letaknya seperti itu. Kemudian makin aus kependudukan, kepemimpinan. Sami lagi paling bedur. Apa nika? Nah, karena ya dipengaruhi dengan unsur-unsur politik pribadi. Lagi hidup semua berdasar politik, harus berpolitik. Kalau tidak berpolitik, tidak bisa menjalankan swadarma hidup. Petani politik darma pemaju lah. Kan cara apa juga apa tukang mencari jadi ke politik wastané. Ini hari uger-uger yang pura kayak pangi ayu pula terus bangkuat. Ayu uger-uger politik. Kan politik pribadi. Kadang-kadang makin politik. Mencari raga nama, baik menjelekkan orang lain, pang guguné raga. Ada pilih ke anu, ya nak jelék. Oh, kan sapunika, kadang sering politik seperti itu. Sapunika, kan pas semeton niki lingang raga, sampunang raga. Terpengaruh dengan unsur-unsur kompor. Ada aturan kompor punika kebus. Kompor punika ngaranang pun. Yang penting jeroné bulat bersatu itu paling penting. Tangan itu ngucapang di luar, yang penting jeroné bersatu, ya kan? Itu yang paling penting atur. Maka itu atur pangwéng ingkang sareng sami, nawi mati bos wénten jagi pacang pitakén, napi luirnipun, ingkang sayaga nyanggra, kani prasida ingkang bersawis, lédang malih prasida. Lédang, ya nénten, lédangang taler ingkang jagi nyata, tuh ingkang mesti jatma, akéh sané kirang, nénten ja wénten jatma paripurna, ada kurang dan lebih. Sira bosong mungkin dua. Presidennya dua. Orang nyupir kapal terbang kan bisa berarti dia punya kelemahan. Orang dia menang nyoh ya kan bisa berarti punya kelemahan. Semua manusia ada kelebihan dan kekurangan sebenarnya. Saling menghargai dan menghormati. Kelemahan orang itu bukan dalam arti lemah segalanya. Ini maka kirang nunas pangampura banget, mangkin ingkang waliang semeton sami mugi kenak dirga yusa panjang yusa, pipajaning baya, icén sari sedaya tan kirang sareng tangan. Itu dasar aturan tiang semeton sareng sami. Mugi rahayu, mangkin ya duweni lami suatu kali sedaya itu. Galah waliang. Ya, ada yang pengantar acara, baik kita urusan galah katur. Biasané, kan biasané embas mangkin 6 bulan langsung pun motoné langsung kutang bok biasané nika. Jadi ke ngemargiang, ten pun sudarmané raga, yang mau sekatuh nika dening kasmala. Pinangkakan Pak Kepucung, patut mukutang bok. Duaning dereng sidang panggihané kutang bok nyanyi aja ke pura, jadi pang sing kawitan ke hari. Yen mangkin raga sané ngemargiang, sané mewakili raga ngabak. Patut ring sampun iraga ngamargiang sané mawasta jagi nincap ring sajeroning iraga sané mawasta da truna. Nggih, irika raris da truna, sayur da truna wastané gedongan sané masakapan beling. Menawi sakapan beling, duaning iraga sané pidan daukin iraga awut pertama nénten masidang iraga margiang sakapan beling. Akhirnya patut ngamargiang sakapan beling, nah iraga sebenarnya kita kehidupan manusia puniki nggih manut nika ring lontar, napi wastané punika pertiwi samutpada wastané nika munggah. Irika sampun munggah, masan titiang biasa ngarep pertiwi nika, pertiwi samutpada. Wonten titiang irika sampun né amun kéné lekadé, amun kéné mantuh, kéné bejalané mati munggah irika. Kéné swadarmané patut iraga ngamargiang sané mawasta puniki wastané tata titi, sané mawasta tebas-tebasan. Irika madaging tebas-tebasan untuk hakiné, untuk hakiné, untuk hakiné. Wonten titiang ari pertiwi ten daging titiang, amun kéné manumur kéné bejalan mati ten daging titiang. Trauma dia. Wonten tebas-tebasan ipun daging. Irika langsung wénten madaging sampun ring anu, ring tenung Wraspati Kalpa punika. Oh, ini temurun kéné, kéné temurun daging irika munggah. Tenung Wraspati Kalpa sané irika munggah. Iraga ngamargiang sané mawasta turun. Yén wau rak bobot pertama, makari sané mawasta turun sakapan beling gedong-gedongan. Embas naké raris, sambutan raris wau embas, itu wénten. Sampun sapunika raris makepus pungset puniki sinanggah sané mawasta ngamargiang makepus pungset, sapunika sajeroning makepus pungset, sinanggah sané cuntaka, yén puniki sané lanang asal ari atur pungseté, sané lanang sareng cuntaka. Yén sampun pus pungset sané lanang kan, ini istri puniki tetep 1 bulan 7 hari. Bulan 7 sané istri, duaning sané istri niki menjelang rah terus. Sampai 1 bulan 7 hari, wénten sinanggah sané mawasta ngamargiang abulan 7 dina mabersih. Gitu. Itu wau ngamargiang arisan, aris 3 sasih, 3 bulan otonan, itu aris otonan, arisan margiang otonan, itu sampun itu mulai nincap, wénten sané mawasta kumalutung, kumalipan, kumapocong, itu kan jenjang-jenjang kehidupan. Orang kumalipan jeng rayang, nak ada temen tegah anak buluh. Kumalutung, napi pagi na tai, caplok ke margi dan mana. Puniki iraga ngamargiang sané mawasta pecaru, punika wénten sané mawasta pitra, anu, sané mawasta buta kala, ing japa kalané munggah. Kan upacara bia kala punika. Bia punika upacara kala waktu kala kekuatan diberikan upacara supaya dapat kekuatan. Kan jurune prias cita, prias meseh cita kena. Membersihkan pemikiran semua segala unsur tubuh dan pemikiran pun sampai ke dalam. Prias cita, sané mawasta. Yén ring pura prias cita, nika prias meseh cita beli nggih, Pak. Ada kayu tedun, mawinan sapunika artosné metiosan, artosné beli. Tiosan kota upacarané pateh. Yén jeroné dados sampun margi jan banggul, prasida, prasida, sida kayun, usan nganggén gundarma olahka duaning sampun kesipi, ngamargiang eka jati sampun dados jan banggul. Yén jeroné nganten, nganggon prasida tur mangalu, prasida sida kena, ipidan bajang truna bebas, ini ampun mategul. Sané mawasta sampun matua, masengah, tutungkuh, wajangkep. Sampun majangkepan, sampun terbatas. Ling iraga, kayuné sampun ngitungin okané niki pang jagi embas. Sampun banyak tujuan-tujuan kita diberikan kehidupan. Sampun akéh, ngono jenjang-jenjang kehidupan kita mungkar di sama pada mungkar. Iki patut pasemeton mangkin priuk sapanggul malih pidan malih. Ini pungkuran, punah pungkuran pineh ini, ini makin ring numun. Nah, pungkuran jenjang kehidupan, awalnya di jeroné puniki kan, adi pernikahan anak lingsir madu. Dia ngelah panak abesik. Wa mati sing nyidang cai negen padidi. Sing édan mawinan wénten sané maksud catur nama. Wayan, Madé, Nyoman, Ketut, mangkin kan pun Pak Koster sapunika. Ngitang papat. Kan pidan orahina raga makabé, orahina ngelah panak dadua, ajumanga raga. Beh, anu matinu baru satia dengan pemerintah. Paling iya berkembang banyak. Iraga meredang cara ini, cara anu, cara mulu tunu, keras iraga. Iya, né berkembang. Iraga menangang ajum, cara sekah, ajuma, seduta, anyudang. Jadi kan, terus apa nika? Sami raga niti-niti dari sejeng pamargin iraga bisa naga lingsir. Itu pamargi-pamargi pas semeton mawinan wénten iraga mengkari lingkupan dadia. Kadén jeroné madué operasi kin ada hadiah. Né cara ngrembas dadia nak patuh cara raga sami maksud dadia. Apa itu? Itu ada Itu dasar-dasar pas semeton yakin mana beri usul. Nah, begitu tambahan, durusang malih bos, pedagang kada katur. Tradisi ini kan kebiasaan. Sampunang dibiasakan. Berarti kalau membiasakan itu salah sebenarnya, membiasakan. Apa itu? Artinya ya raga mana nulis ring tatwa dharma kehidupan. Ngujang mawinan raga 6 sasih sampun iraga ngamargiang sané mawasta otonan langsung ngutangin bos, duaning iraga ngajak panak ing pura kayangan. Nyelupin Balé Agung, pura empana punika kan iraga sing sisip. Yén pakayunan dan utang bos, bos. Patah kadi matatah, umpamane titiang sampun sane pidan matatah, titiang dadi nginang, titiang malih titiang mabriya, sareng titiang madué pianak, dados, maksudnya nyangingin, wakane nyilapin. Dados nika bukan tidak boleh. Dados. Sifatnya yén sampun punika kan énten patah kadi atur menyan. Pas sapunika sampun swadarmane panguni, punika. Duaning yén raga durung saking alit durung kutang bok, yén kebiasaan raga punika wénten larangan-larangan wasane. Di agung ten dados, ke pura sayang ten dados. Nah, mawinan ring motonin punika, ya bisa saking ngamargiang kutang bok. Dan ira uning yén sapunika pamargi, punika, sapunika. Yén malih pakayunan mangkin dados, ujang ten. Sapunika dados. Ten masalah. Jika awinan ring nanti, ke depannya seperti dados, ngambil ngambilkan tadi pangiti semetone iki nana seriukan mangda asiki nika, ampun. Iraga nak kicen pewaris i malu. Yén iraga kicen pewaris i malu, iraga nak sing ngelah gedong, jani mujang ngelah gedong, berarti iraga salah. Cara i malu, iraga sing ngelah mobil, mujang jani ngelah mobil, berarti salah. Yén sugih malu liu, kadang ada mobil, ya ada, ngéten. Ngéten. Nah, sugih liu ada mobil, lalu mau nak ada ngelah mobil, kita. Mau majalan ke jasi. Nah, mau ada mobil, jadi mau ada jalan. Ngéten, yén ipidan ada mobil, ipidan, petarannya bisa montoran, perahu jasi. Ngéten. Nah, itu, mawinan iraga makin dasar, makin ilmu pengetahuan sudah semakin luas, otak-otak manusia sudah semakin canggih. Nah, sapunika? Sapunika mawinan iraga yén makin maosang. Ah, itu kudu cara kicen kari malu, gitu. Makin sampun dasarnya orang-orang mengerti ini tidak mau, alah itu ini harus dasar-dasar ada petunjuk. Apa petunjuknya? Makanya ada kekini. Nah, punika yén uger-uger punika wénten, uger-uger pamargi macam tentang usaba, tentang odalin punika, apa punika tentang uger-uger bisama utawi sejarah. Pasti kadi mangkin jagi pacang pamargin yadnya duéné. Usaba dangsil, usaba dodol, usaba nini, usaba bunga. Punika dasar-dasar wénten pasal pakem-pakem ring masang désa adat. Nah, usaba dangsil itu berbeda, tidak patah. Yén kadi ring bunganya usaba dangsil itu tak dangsil mau penikin. Mau penikin dangsil, raja menikin, raja Klungkung, raja Kerangsang menikin. Iraga nu sabar aja dangsil cara makin dekat dikit. Ke. Punika jadi pacang ngangkat punika saluran kuasanan pada bunga, pada gantung, pada wija, pada rambak. Duaning iraga dasar puniki ngangken swadarma kicen iraga ciptaan Sang Hyang Widi. Kita jadi ngucapang terima kasih ngaturang suksma ring Ida sampun masidang punika. Beda-beda punika sami punika. Nah, mawinan tradisi, aturang tiang ring pasemeton tradisi. Yén nganggén umpamanya kadi jaman riin, tradisi nak iraga harus sing dadi sing lén harus matumpang salung, harus wadah tumpang lima, kénten umpamanya. Berarti kan selanjutnya begitu perkembangan zaman niki. Pada zaman punika titiang aturang, titiang menawi éling nika nika lingsir. Nika teh anu ngaé wadah kagak hati-hati ke pakai ben melah. Nah, kita tuh melah gumi liu. Mantakan kéto nyidayang. Wah, kénten. Ayo pamelan kéto. Melah carik to, melah pegal liu, ujang raga bener to. Napa kain kaki itu? Pangati onya. Lah itu mulai itu ada kenapa? Kénten. Kénten cara zaman ini malu berbangga. Ayo saté umun kemelin, angkat itu nyidang ngajengan kamu ini. Oh, angkat sing mutah, gitu nih kami aja. Kénten cara malu. Sangkal bahasa cara kangen lu, punika sané mawasta, napi wastané ngabénin mawasta pangutangan. Wastané punika sané mawasta ngabén, napi wastané punika, nah, punika sané mawasta ngamargiang sawah perteka. Sawahé maperteka. Sawahé sawah perteka. Adep sawahé, panyidang merdeka. Oh, énten, ya. Énten saja zaman kita. Makin siap. Kita hidup dalam arti kita menjalankan tugas kewajiban pajak, ya, bukan dalam arti kita jor-joran. Bukan kita berbangga, bukan kita bersaing, bukan melihatkan kemewahan. Itu dasar iraga. Raga siki, dasar iraga, duaning iraga mangkin kehidupan. Iraga ngiring Ratu Pandé, jeroné sareng sami, panyidang makentus pamurungané di paon. Ya kan? Itu paling penting. Yang kedua, mangkin ilmu sampun mangkin sudah canggih, semua mangkin nganggén ilmu-ilmu canggih mangkin dituntut oleh kemajuan. Pang jeroné nué genah sirep, genah melinggih, nué juga pura, jagi meliara pura, pengaji-aji, bermacam-macam. Untuk persiapan masa depan, nué anak cucu, bermacam-macam kita tujuan. Iraga bukan berbangga, bukan melihatkan kemewahan ya kita. Lingsir-lingsir malu. Ya, pun lingsir kayak malu, kénten. Wah, lu nggak pernah liu, wah, sing jeneng enak, kénten, kénten. Saya makin sampun siap. Kan begitu aturan tiang kesempatan sareng sami. Tujuan iraga. Yén iraga ngorang kadi kéto koné, berarti kita tidak punya patok. Oh, kéto koné cari malu. Kekadi aturin dunia. Meni pidan raga ngelah pura ten kadi bija dep. Pura pidan prada pura ragané kan. Anggiang. Oke, punika menawi kada cuma sangat ada. Anggiang. Yang penting dasar pasti ikhlas. Tuhan tidak pernah masalah ngurasani zaman riin kéto koné puniki dasar-dasar pas teliti sana mangkin. Teliti masalah tentang yadnya tidak ada istilah kéto koné apa dasar pakem dari mana. Wih, dituntut kan. Sampun ke zaman sampun sana mangkin anak mangkin ada teliti. Bukan beliau angin cari bilang orang kuake putih nggih. Sampun itu saya bilang. Nika dasarnya mangkin sampun sios. Kadang-kadang kita sebagai alisir, sebagai ortodok, kadang-kadang harus kita mengikuti zaman puniki, harus mengikuti anak-anak. Kan seperti itu. Sampun teknologi canggih, sané mangkin wénten anu napi, sampun nganten iraga bisa berkomunikasi. Sané bilang jeroné jagi pacang Buda Keling, margi dumun mrika, pang lauk. Kadang-kadang nénten panggih tanda niku malih mawali mantuk. Malih mrika ten panggih, mangkin sampun mesti komunikasi. Dados nganggén napi? Pranda. Pranda wénten ring griya, Pranda. Wénten, ring wénten, sing niki wénten, oh, tangkil nggih, ben anu. Oh, berarti kita mempergunakan teknologi. Walaupun iraga ring Belanda, alurin Sang Patih. Tetep puniki jagi suratan ring Ida Sang Suratma, mengenah ring dalem. Sampun sapunika raris ring Rajapati, ring Ida Hyang Berawi, sané genah ring Pemunan. Ida Hyang Prajapati ring Purwaning Setra. Patut iraga duaning sampun irika kagamel suratan. Yén kadi basa ring angan telu sané maosan nebusin. Tebus niki kan dalam hal ini bukan tebus yén iraga makantah, patut tebus antuk jinah, yén iraga mamarekan ring pura dalem, patut tebus antuk banten. Tunas dumun, usan tunas punika wau dundunin wau ngulapin. Niki etika. Yén iraga ngulapin malu dundunin malu, iraga kan Betara tadi kénkén, iraga ada kemuliaan, pun mamoran apa-apa. Nah, Betara nih, etikanya nunas dumun Betara ring pura dalem. Sang Hyang Prajapati, Hyang Berawi, nah, titiang madué jero miang. Sané mawasta puniki, puniki, puniki harus samatang. Jadi pamitan titiang, jadi ajak titiang masuk jadi pamargian upacara tiba-tiba. Punika yén jadi jero nunas nika, nggih Betara dalem titiang jadi nunas jero miang titiang, jadi ajak titiang masuk jadi upacara. Nyane ketagih nak pegas mitrane. Harus samatang siapa nama. Dengan jero miang. Ni anu jero miang, i anu miang, itu tanda orang mati. Lamun ten madaging miang, tanda orang hidup. Kadang-kadang ada hidup yang sama, oh iya, mas, tapi nang anu hidup, ya kan? Kalau sudah nama jero miang, pasti mati. Itu almarhum, gitu, itu jero miang. Patut iraga tunas, sampun tunas nika wau raris iraga dundunin. Nah, jero tiang, tiang sampun tunas, sementara ring Pura Dalem, Ida Hyang Prajapati Hyang Berawi, matangi nyen Jero, dari aja tiang mantuk, wau sampai aja. Mulai jalan sebel. Yén déréng itu, nang tegang, tegang ada sebel. Jadi kembali nang 3 bulan, nang tegang 3 bulan sebel. Asal sampun iraga ngulapin sampun, sampun mantuk, iraga genah diajar sampun tarék, ayo, iraga. Sampun, minta larangan, rasanya, kan? Punika aturan secara etika. Nggih. Indik pamargi. Sampun sapunika indik nyengker. Boya nyengker sétra, yén sétra sengker nika dong. Dong tengah anak mati dong, ngilang sétra. Maunan jaga nyengker sang pitra. Kan kala ngaji di pura, aturang iraga. Ida perangkatan, iya sasi bu pirata ring jero miang sang Betara, ring jero miang. Nah, jeroné durung prasida yén tiang margiang upacara tiwa-tiwa. Nah, driki jeroné dumun nggih, nambahin iraga mageseng, ing Ida Hyang Berawi. Betara, Hyang Berawi Betara sané ngamel tu jero miang titiangé. Titiang mamitan duaning titiang mayatnya ayu. Betara dumun ngamel jero miang titiang driki, mangda saking driki dumun ngasih tiang jajané mangda rahayu. Mangda mara raga ten pan anu piratane. Nah, jero miang, nah, jeroné nak déréng tiang margiang upacara sampunang jeroné mamargi nyan ka pura, jeroné mantuk duaning ngamel ring aji saking driki jeroné ngasih tiang. Ika sané wasta margi yakni, sané ngungkung sang pitra. Kadang-kadang umumnya nika nyengker, nyengker sétra. Yén sengker sétra dong, ternyata ada mati dong, terjadi batu sétra. Itu dasar mangga. Yén lontar Dharma Kepatihan, segala orang mati harus bawa ke sétra. Karena di sétra tempat orang mati, sana mahayu itu tadi ayu. Yén iraga genang di rumah sakit sama dengan ngeraksa. Ngeraksa wasané. Orang di rumah sakit maksud beri sungkan. Dengan bahasa halusnya, guys, sungkan. Jadi itu ngerasa sebenarnya bawa ke sétra. Yén wénten duasa ngeseng, wenang ngeseng, yén ten ada duasa, wenang duasa mendem, wenang mendem, yén ten ada duasa mendem, wenang ngunggungin. Kecuali yén kantun iraga Betara ngadeg, ongi ampun urup sangan surah ampun ongi, tidak kelati apan Betara sampun mur. Oh, iraga sétra, amun sétra lunas, iraga ratu ngelatang belangit. Betara tu ngelatang belangit, icéné titiang yén uwur-uwur, man sampun ngaturang sepuh munggah, sangkal ada leluhur. Leluhuré nika nak lingan ratu ngelatang ke belangit. Ampunang ngaturang sepuh munggah, yén raga mayadnya ayu, ampunang sepuhé tedun. Ratu ngelatang ke belangit. Lunas ring Ida Ratu Wayan Tebeng sané kangin batisin kadi puniki titiang. Ratu malih jelaung kelor, nyimas pangeran tuh, tong kalih berlaku lah ring sétra. Titiang wau niki dawuh kantun Pak Suwene Bendesa Agung ring Provinsi Bali. Titiang bela titiang. Ratu Wayan, titiang mangkin polih PR titiang. Niki masyarakat mau demo untuk mayat tidak bisa tertampung, kadang-kadang punya ripun anu rasa anu itu gunakan untuk lantai-lantai ini. Aku hari bisa ke di lantai-lantai no, mau di demo. Nah, waktu nika, nah puniki jero dé. Yén manut kalau dong, sapuniki kepatutan bakti ke sétra patut. Teng ujang ya rumah sakit sama dengan ngerasa. Patut kadi yang ngerasa. Rumah sakit bakti, ke anu baru sétra. Yén wenang wénten wasa ngeseng, wenang geseng, begitu manut uger-uger désa. Pada wengi, yén wénten mendem, wenang wengi, yén wénten wasa, wenang ngungungin. Malih pidan dados mendem, ancur ngungungin, wau dados gumukin. Niku madaging pandan. Yén nyiramang itu biasa. Nah, ada umat Hindu keni tirta biasa secara umum. Wénten upacara durung dados. Sapunika dasarnya iraga nama duwé. Nah, karena dasarnya kadi sané pidan niki, ketua parisada-parisada yang lain, dia membuat mengambil keputusan. Jadi pakem-pakem désa adat itu punya uger-uger. Semestinya diundang désa adat. Saya itu pakem sampai itu dipertimbangkan mana jalan keluarnya. Jangan ada keputusan ragu ini. Begini rakyatnya. Nah, tidak boleh pakai aturan sendiri, harus kita punya pakem masing-masing désa adat. Ya kan? Nah, itu dasarnya seperti itu, itu dasar. Ini tuntunan pamargi nyengker. Begitu. Sampun sapunika, pamargi ini tumpang salu. Begitu. Bukan tidak boleh. Begitu. Matumpang salu sané pidan sané maksud itu. Ya, matumpang salu bukan ngangge wadah. Wadah itu kan prasarana seperti kadi badan penghubung, ibarat seperti kendaraan. Yang penting dasar raga tatu nika tumpang salu nih, masa tumpang punika ada balé, salu punika balé, sawa nika mengenang ring balé nih. Nika makada tumpang salu, makada sampun munggah. Untuk ikut lagi nika. Jadi sétra punika, sané baca ke sétra puniki dados nih tiang punika, dados kali mangkin masuk nganggen tandu, paga. Tidak masalah. Nganggen pun kali mangkin pengosongan alit. Dados, itu yang penting ya, tumpang salu akéh nika. Tumpang salu persyaratan, utuh, gegutuh, rangenan, ukon, pengawak, nika dasar. Dasar margi, pateh kadi yén iraga anggani sapuniki. Punika keseimbangan kadi produksi. Yén jeroné maproduksi truk, ya kan. Ban gedé. Sepeda besar, mesin besar, muatannya harus gedé, kénten. Nggih. Oh, nika nak itu kan logikanya nika kan. Yang penting jeroné sakit hujan, yang jeroné membuat umpama kol, alit nika. Kénten. Muatannya alit, ampunang daging 60 ton. Kan tidak margi mobilé. Nah, itu persyaratan seimbang sami. Sami becik. Yén sané mawasta, nika, sané mawasta sawa pernawa. Nénten metuban, nénten nganggé tukang pengawak. Sapuniki carané, maka sapunika biasa, maskara biasa pun niki. Sapunika min, ring hari H punika semengan paginya, tangiang jero miangé. Karena ring tulangan itu siramang kota sama siramang. Siramang kota kene punika sama punika, ben kasih. Lagi bandar. Rauh mrika risan sawa sétra, tetap genang dua kawan, kuakin itu pengantar masih sawa pernawa. Yén margiang swasta, geseng dumun anyudang, anggen seka-seka manten. Apa tadi saur nénten nang tukang pengawak sami sah. Itu maksudnya daga wénten sané mawasta nista mari utama nista ke bukan alit, bukan jelék, nista alit. Apa itu? Apa itu dasar-dasarnya daga sama itu. Sami sah, sami becik, sami utama. Penyewatan penyu utama sama itu. Sami becik. Maksudnya dasar sané paling utama. Iraga ngamargiang swadarma niki nganggén bukur punggel. Naon bukur punggel? Sané maksud bukur punggel bokor. Yén nganggon bokor masuun. Yén nganggon wadah mategan, biar menang boleh betén. Nista ngané, tapi utama panak cucu sentana makejang mani, oh. Yén raga nganggon wadah, hanya beberapa yang nganggon wadah itu kan maka. Nah, punika, sané maksud bukur punggel paling utama sekali. Masuun, langsung bergilir pada anak cucu, mani, oh. Maksud bukur punggel, maksudnya. Paling luar biasa nih. Jadi, aku mesti dah, begitu ngungkatang becik. Ya, mesti dah, yang becik. Tapi itu perbedaan, ada perbedaan, ini sesuai dengan pemargi. Ada kali angin memargi. Ini angin konubis, ini angin monan. Yang penting bersamaan saja. Kata kita kali mati nih. Kadang-kadang kan kita ngangin bis, kita ngangin motor niki dados, yang penting bersamaan bisa sampai tujuan. Kan ya, kita pasti cara aneh kira-kira sekali melasi. Kita pakai mobil, kita pakai Honda, yang penting rauh dikasih, gitu. Sampun-sampun nika sané mawasta panileman, pas umpami iraga masiran, iraga pas ngamargiang, iraga umpamine mangkin iraga ngaskara, pas tilem, malih tigang rahinané puniki tanggal ping telu, oke, ngamargiang mawasta panileman, langsung ya cek nika, panileman langsung ngaskara, langsung panileman. Yén sané mawasta panilepatian, punika adalah sané mawasta ngamargiang tebas-tebasan. Tebas-tebasan sang pati. Duaning iraga ten uning, salah pati dan mulah pati. Napi pun mati bener, tidak uningin. Tidak tahu kita, mau dan tetap mencari tebasan saur. Sané mawasta itu masuk anu, ya. Sané mawasta nilepati. Itu mau dan nilepati wasa tiga, sané mawasta nilepati, ya, nekang pamargi iraga. Sampun pamargiang sané mawasta ngaskara. Beda dengan siwa, yén siwa, siwa dantang, kan margiang askara. Madan ngreca wasané. Orang nganggé jemek. Nganggé jemek tentu mawasta ngreca, mawasta pitra. Yén ring Buddha puniki sampun nganggé sekah bunga daun bingin, sampun mawasta pitara, orang bisa para. Asu, kayu, kamari, karan, sampun amari, karan, sudah ganti nama. Menjadi Sang Hyang Atma puniki jadi amat suci sudah. Mapanas sekahé ngranjing Sang Hyang Atma. Yén durung mapanas, mapanasin durung mereka saudara uripan durung pun. Wénten tata cara hidup. Kata nggak kunjung wasane. Itu ngamargiang saudara punika, atmane wong mati mangetan kabar sudah di Batara Suara, atmane wong mati mangetan kabar sudah. Kénten pun lagi. Kita tadi lagi makan gigi, napi datang juga, napi datang tadi gigi. Punika. So, wau makaskara. Makaskara itu namanya peduli jatian. Bahwa mati sami sebenarnya wajib sulitnya pada saat hidup tidak bisa melakukan sama di mati ini kita sulitnya. Sama peduli jatian. Ya, ini di mati ini kita sulitnya. Upacara ngaskara cara bukan upacara sulitnya. Orang nanya punggur ya kan, orang beda. Gitu. Pokoknya masih lagi sama penilepatian langsung sama dilepas segala unsur-unsur salah dosa. Orang bukan karek tebas-tebasan. Tebas-tebasan sama itu. Tebasan. Kita kadi ahli iraga yang iraga ring pura, nganggén iraga sané buaska nganggén. Aduh, aduh, jadi podaran ring pura nganggén. Aduh, orang itu bacaan guru piduka. Yang mesti dah setiap tahun harus nganggén guru piduka. Sama dengan penilepatian. Ujang dengan guru piduka siapa salah? Tidak. Iraga madué semeton kadang warga pada setana makejang, jenjang kehidupan setahun mungkin sudah perubahan. Mungkin pernah berbuat salah di luar kesadaran. Ini aturan guru piduka. Inggih Betara Sang Hyang Widi punika, ring pura panjenengan kawitan. Menawi paristanan Paduka Betara sareng sami panurut mercapada, iwang ipun nganggé sudama sarasa sarguna. Menawi mireng ngaksi, menawi nganggé itu sami iwang. Nah, yang kurang kudu man sampurang Betara niwakang pamiganda kok. Kita tidak tahu nyelah mau di Badung, mungkin kadang lah muda-muda, kadang-kadang diminum di luar kesadaran, kadang-kadang lebih kaosé. Ya kan? Kira tujuan guru piduka. Yén bendu piduka puniki adalah sisip. Oh, beda. Ada sisip puniki pongoran, sisip puniki bendu piduka, sampun nani dia kepongoran ring Betara. Bendu piduka wasané. Yén wasa guru piduka puniki nunasang puniki sané sareng sami menawi wénten kepineh sisip sengaja tan sengaja ngamargiang swadarma urip. Manis sampunang Betara niwakang pamiganda, oh, élingang. Setiap tahun dia masih datang. Tidak ketemu nih, ada semotong lah keponakan cucu nih. Tidak tahu kita, tengedan. Nah, ini mungkin sané sampun mengikang dewasa. Dan sané alit kan harus iraga upacara dewa-dewa. Muasa dewa rare. Apa dewa rare itu belum pernah terjamah salah dan benar. Maksudnya kan harus sampai nang cari raga. Maksudnya waktu pengentas ayo. Maka karena belum pernah terjamah dan salah dan benar. Sampun jenjang pun mulai terus, sampun belajar dia, ada di sekolah belajar benar salah baru dados. Nika berani mantuk dalam kepatihan. Nika, nah, nika dasar tumpang salu sawa pernawa sawa perteka nggih. Nika dasar nika. Yén iraga nénten nganggén tumpang salu, yén nénten nganggén sawa langsung mebeb, nika harus nganggén sawa kesian begitu dibuat wong-wongan. Apa nika? Apa nika dasar nika? Nah, iraga mak ilu luas. Nah, nika. Apa nika? Iraga wénten sané pun dewasa dados. Patah kadi aturin unian. Wénten nganggén mobil, puniki wénten nganggén Honda, wénten nganggén cikar, gitu, umpamanya nganggén dokar. Yang penting sampai di tujuan bersama. Itu paling penting. Jangan itu dikupas, jangan itu dimasalahkan. Nah, sampun sapunika raris, punika usan iraga atiwa-tiwa, kan jadi pasang ngulapin, nggih. Patut iraga ngulapin ring sétra, ring segara puniki, punika nak mangkin ngetren niki pasang angkin. Karena punika saking nah-nahan sedang. Kadang-kadang wénten ngasal niki, nah, ni mémén nu ngensut ditu tuh di kangé, kan, sedang ni. Itu nyenangké nu ngensut di kangé, kalau mes itu nyangklek. Nah, ini kan. Kita percaya tidak? Kita punya logika. Boleh percaya, boleh tidak. Yang masuk akal. Oh, ni mai panti pada simpanan itu ni mai. Paling pidan, hati-hati tapi keplugan kangin kau. Sing ngerti ya. Sangkal mémé mati. Nyén mesti pas celep-celep kamu mulih. Tuh, Bo. Curiga ada keluarga. Panaké, pas belum panaké, Bo, ngetong mémé. Siap, lagi ngajak nyamuk. Élingan ke. Boleh percaya, boleh tidak. Kita punya umat ini banyak keyakinan dan kepercayaan. Tapi logika. Masuk akal atau tidak? Itu yang paling penting. Ampun kénten, raris apa niki? Nah, mémé to, nak cangkang cai ngelah itu, kemudian tegal cari itu, yang kita yang sertifikatnya apa ke semua, apa di bor-bor. Mani paling raga ngalih, raga ngalih sertifikat to. Ada makin raga rare umpamanya, mangke rare nantian ki, téh, ibu, bapak, tiang pun 18 bulan, 18 tahun niki, pun tiang masuk SMA, beliang yang tiang Honda. Aba Hondané ke semua bakar gitu. Dados yang ngelah gitu. Makanya logika niki nih. Logika. Yén iraga numahang, dasar iraga nih lakar iraga mapatauran kén sang kita. Nah, pun aba asamakan rika, nah rika yang muklen pis itu. Kendali pis cara makin muklen kami sedot. Kalau ditahu oleh pemerintah itu berbahaya. Itu membakar uang negara, itu resikonya luar biasa. Mangkin satu, yang judulnya Karma Dana Guni, Bang. Sini duur niki duur sawané. Kira Karma Dana Guni, ya, ini sama kalian, Cina, kalian dengan niki anggén upacara, ini berguna. Jadi untuk upacara, aku nanti seneng. Ini lagu iraga ini terbang, ini yang paling utama. Iraga ikut mentas pada saat itu mungkin dia melakukan apa yang salah, dientas supaya tidak terikat. Itu paling utama. Oh, itu paling penting. Oh, dia nyidang bukan kuangan, angon, sini terus bolong. Aku dia kayak kemarin kuangan, wangian. Wangian, angon wangi. Itu paling penting. Kadang-kadang kita anu, tiang maklen itu kain, oh, kena kain itu. Jadi kalau keseluk sini kan akan ada dagang gitu. Jenis kain itu ada dagang. Mana dagang? Beda, kita sekali dan sekali sudah ada perbedaan. Ya, dengan sekali sapuniki, kadang-kadang kita sapuniki. Nah, yang bidan yang mémé mati, nah itu raos hidup, pas hidup kan beda dengan sekali ya. Iya. Mémé bidan mati, lamun kodan cai yang nyidang sugih itu malu ngabénanga. Kan nanti agak sugih. Mati selain tahun gitu, sugih dan sugih, kenapa ngabén? Itu raos hidup. Tiang pun serang berbukti kari kurang dia dari mana nanti. Di bidang. Di kamu bilang di anu kamu dari di bayang pun tiang makin cepat makin bagus. Patah cari kita. Daripada ada kena salah pati mula pati. Yén manut di tatwa, yén salah pati, punika batas nika 1 tahun, cari zaman di bidang. Yén mapendem 1 tahun mara dadi abén. Yén ngulah pati 3 tahun. Samuan ubud tahun 72, yang campuran tiga, tahun 72 itu titiang ngiring. Kalau pati kelompok dan ada. Itu pakem-pakem sami perandani, Pura Bali. Tiang ngiring ring perandani sami ring Singaraja. Sané masa salah dan ngulah, engké berarti makin cepat tebus makin bagus. Tapi namun setelah itu harus dibakar. Makin cepat makin bagus. Tapi namun ada namanya upacara penilaian misalnya. Ketebasan. Enten. Karena bukan perubahan, enten begitu. Karena sesuai konsep juga. Asal dipertimbangkan tadi itu. Itu dasar-dasar anggén iraga sami maksud pakem kemari. Sampun sapunika raris. Indik kawéntenan pamargi sané mawasta catur cuntaka. Sané mawasta cuntaka pati, cuntaka rah. Kadang-kadang mén misuasi nggih, nak bajang gitu. Sané kantun mén. Mén punika batasné punika sampunang iraga kantos iraga mamurub. Ah, jadi depan iraga sing adep dorang di kampung. Nyan iraga sing tadi pura bu kadung beli payasan geronong iraga. Nyan nyén edengin udah cuma. Nah, gitu. Salah. Berarti kita melanggar diri sendiri. Hukumnya itu berat. Yén sampun mén 3 hari batasné, makin mén 3 hari ini wau batas. Ampunang nika nak soal iraga sudah musuasi nak ulang sudah ditentukan nika. Sampunang harus wénten sapunika, nika sampun sapunika, sampun 3 rahina, jeroné élingang. Punika ngarya sané mawasta, tapi wasta segau. Punika mawasta segau? Napi? Nah, kan. Sega nasi au aon mawasta segau. Sega nasi. Nika sané madaging dapdaptis nika mawasta resikan. Dapdaptis kunyit beras cacak resikan. Mawasta sega au, sega nasi au aon gitu. Sega nasi au aon itu mawasta segau gitu. Itu mangkin bareng resikane. Itu bersikin nomor karangan bersikin itu. Nah, karena iraga pedanda doh, iraga kan mesti mrika ke kudu kirim saudara. Mara tirta, cara negenya udah ada, misalnya ting betul. Tenang iraga, rumahnya udah ada. Mawasta tirta tak anu. Dan ingin bawa musuh mala. Mudahan, itu macet kita Sang Hyang Surya Candra Tang Praga. Ada Sang Hyang Surya Candra Tang Praga, kita lagi mas pengleburan sekarang ini kelentukan. Mas, pisang. Wow, kita bisa tuh. Kita sebelum kalau bersih, bersih. Itu etika, itu jalan keluarnya kan. Karena lagi di cara zaman di malu ke zaman ada kan kudu keliling lah kan nas kita kan bisa amat anu nih. Orang itu kita tanam. Itu sira nabi ini tari kecil sampai besar airnya bersih air. Itu tidak tanam orang. Nah, punika, nah, punika dasar-dasar itu anggén sané maksud pamargian swadarma. Punika sampun ada melanggar, nggih. Nah, titiang yang titiang mabakti enten dados konten ngambil enten dados, enten dados. Apalagi ngambil. Mau ada itu munggah ke gamel dening wong campur kate ngondak ke keraraban di rumah kan itu munggah. Anu pengantuk pengastawan punika. Lalu pada ning Sang Hyang Tiga Murti yang sakti Sang Hyang Kejani cucuk cucuk malas. Niki sampun sampun wong campur sampun itu. Nah, sekewanten yén iraga numbas di pasar, raga ten nawang. Yén jeroné numbas di pasar, bani takon ka dagange. Bu, tiang tan anggon tiang maturan jeroné campur apa ten bani kan? Jeroné subal apa ten bani kan? Bani sikat sambo dan sikat. Makanya tetap etikanya itu ngemargiang kebersihan. Parisuda, pembersih, pegang mara aturan itu larang. Ternyata dagang kan gune lah itu sama orang dagang. Ini ke orang sebel itu dong rugi dagang itu. Makanya hati-hati tiang tahu masalah itu. Oke, jadi raga tahu sendiri melanggar aturan, itu yang salah. Ya, itu ini konten pemargi. Sampun sapunika masalah tentang ini kawéntenan sané maksud tamu kepatian. Pati punika wénten sané ketiban rah punika kan wénten sané ke kruron. Nah, kruron punika sampun sapunika kruron punika kan durung mapinda. Punika wénten sapunika nganggén punika pangrapuhan. Wénten tetep nganggén punika. Wénten narasi kembali nak jadi sampun kental, berarti sampun dipun tigang tasih mandeg. Nah, punika sampun bisa mapinda. Kaitan ke wénten tetep dan pelungahan. Kaitan peranda masuk pangrapuhan, tapi nak bener-bener kita nak manut kaitan punika nak rasa kembalikan rasa. Tetep dan rasa pelungahan. Di samping punika jeroné lakar ngaré panglungahan, élingang. Nunas pranda, jeroné nyén dija polih manyuh, nyén di Badung, dija manyuh, ada pecah gitu. Nika punang utang nika. Bila nalih keker guru, siapa guru tiang. Sekali guru mak muare niki, niki, nah, niki, niki, niki. Niki harus. Ampun. Sampun ring Badung, ampun. Ring Ceko Maria sampun. Ampun, tapi tidak mengakui, harus mengakui perbuatan yang seperti itu karena kita punya. Yang tadi kan ironi, nah, kan. Sampun sapunika raris, ini pamargi-pamargi raris, akéh dasar-dasar. Yén iraga ngamargiang sané mawasta cuntaka wetu, adi artiné. Cuntaka wetu puniki yén sampun pupus pungsa, niki né muahi puniki cuntaka istri puniki. Yén akéh ada sampun cuntaka. Asal pupus pun kena masalah ini bilang jangan kita mémén terus ini. Kan kita jangan sama ibu, ibu 1 bulan 7 hari. Awak berarti orang tuanya asal pupus pungsa bebas. Kecuali kita tidak ada ngamargiang, kami mau ngamargiang, masih itu, berarti lagi belakang, itu, main itu. Nah, sampun-sampun itu, yén raréné umpamané puniki mati, raréné puniki mati, makin tergantung karena yang cuntaka puniki tidak baku. Tergantung sekarang patah kadi raga ngaturang aci ring pura karya. Bah, ini dadiané gedé niki lho, sebelah ada dia niki, coba ambil karyané. Kan tetap iraga membuat aturan. Bahkan nunas tetap iraga lipas-lipas ini tadi. Nah, bahasanya memang sudah takdir. Ya, ada nunas, tapi kak, mun gak bisa padem, mati. Padahal nak lekad, dia jangan lekad itu buat wayang. Takar ukur wayang, aku bilang sing nyidang yang orang wayang, ya kan? Tidak bisa. Dia harus lekad. Ya kan? Ya kan? Niki sampun dapat niki, nah, kan? Nah, begitu dasar nih, ada buatkan gitu aturan. Yén wénten puniki pinaka pati, puniki wenang sebelah akuran. Bapak, ibu, anak. Tapi keluarga semeton jali lima yang papatan. Sebelah akuran. Jadi raga membuat aturan, raga cuntaka niki tidak baku. Tapi yang penting yang atur ke Betara. Jadi Betara, nah sapuniki titiang hari pemutus, ini pamargi, mani mesidang, jika pamargi yang nanti dumugi Betara niki nyimpas. Dening pamargi cuntaka, pamargi wénten masalah kepatihan, nah, harus dipun patah, mani pungkuran, dan kita umpamanya seperti yang asal kali pura. Itu nak sama waktu gitu, kayak kenapa kita harus kena. Nah, kan pamargi yang titiang, kan ini kemana sambungannya, kalau dua kali dana. Kayaknya saya etika. Tapi kalau kita ada dengan itu, aku punya rasa sendiri. Kali atur ini kan, cek, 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 bersaja. Aha, gitu. Kalau muji tukak bersaja nih, tapi iraga nyajangan. Iraga nyajangan. Itu pasti, pasti, pasti. Itu dasar dasarnya, ya. Nah, kembali itu dengan iraga kesepakatan dua. Nah, kan, napi margiang ke, tapi sah semua. Sederhana, tapi sederhana saya jalankan, amin kan, yang penting etikanya iraga matur, uningan ngatur, itu yang paling penting. Itu dasar-dasar ampun kita, karena maksudnya itu belum sempat. Sampun-sampun itu malih napi nika? Sampun ring dija linggihang. Nah, sampun-sampun itu yang sampun titiang ulakin ke segara. Kadang-kadang kan nyata nika kadi aturin unyan malih-malih. Kadang-kadang yang sebenarnya yang sampun ngirim nika, sampun nika. Ini manyudang ke segara itu nak lu. Ngujang mau raga maturan ke segara, raga punya etika. Wénten berdewan segara, betara, dewan segara, kan betara baruna. Titiang usan upacara tiba-tiba, titiang puniki ngaturang dulu, karena demikian pamarisuda sané ada teman ayu. Nah, Sang Pitra pun drika keluarga bungsu Surya ke, swargantu Pitara Dewa, swargantu Pitara Dewa, swargantu, apa swargan nika? Nah, ayu dang niki lu. Tapi kadang-kadang lah. Nah, mémé nu ngangsut itu, dan niki lah, senang niki, nah, kalau kita nah. Malih kembali, jadi ngerasa. Sekolah tetap di segara, nah, ngulakin. Wenang ngulakin ring segara, wenang ring luah, wenang ring catus pata, wenang ring ajeng kayangan. Ika, wenang ring tribuana ring ketigaan tadi. Apan Sang Pitara tinju uningan rauh ni raga jadi aturang maghrib mula. Ya kan? Saking wétan kidul kulon utara ini ada ring Begitu rapi segara dados tidak ngulakin, tapi wéda ngake tetap wéda ngulakin. Nah, matur kan berani-berani juga nanti di ngangkit. Tetap wéda ngulakin. Nah, paling genahang duaning sampun yén kadi manut ring Buddha. Pengendan manut ring Buddha puniki sampun sinangga sane sampun bersih. Wenang iraga nang ring tiasane, kan gerang ring rong dumun. Ring tiasane dumun yén nang, sang pitarane ngeten. Nah, sampun sapunika raris, pamargi swadarma aturan tiang kasembah sami. Yén manut kadi ring Buddha, punapi titiang harus ngraos mametak. Oh, napi nénten. Duaning akéh sané margiang, sané suud kuda, sané margiang roras. Sané masa métak. Yén nyidayang becik utama sekali, yén mrasidayang. Sané masa nyanggu. Nang iraga marang roras di balé permantinan langsung tongos kayangan, ayo balé upacara, upacara titi pateh saking Widya Saji Pramata sareng roras. Supaya kanggo pidasan kanggo sekar. Langsung naik banten pengentekan wasané. Ada pengentekan, pengentekan, usan sapunika sampun wedang punika sampun marang saji. Sampun taruh di sampun punika langsung mertiliang mentegang. Majemak titiang mentegang pun langsung mertiliang habisan wasa nu tantang mantri wasa. Ukur pemangkin itu maksud Widya Sari wasa. Mes mati luas. Punapi tiang taros dados yang mrasidayang utama pisan, yang mrasidayang utama. Tapi mati itu puji itu man bersama dengan kawan munggah ring kota Putra Pasaji wasane. Irika mua sami yén daging anu lep, oh, ini sunangi daging yén bekel yén anu lep, oh, ini daging waras, selawase swarga sida kena masuk ke sekala kelawan sekala. Becik ini. Yén dia ketemu sidang, wenang ngoros, balik, mana dia ketemu. Kira dia ngoros sari wasane, Widya Sari. Begitulah kita kelulusan tamat itu. Tuan cari bidan, cari bidan, cari malu nak anu ni, dalu mané kari kentel. Makin ampun enceh dalu mané. Ini kan, makin selanjutnya kan begitu. Terus, ya, terus sekali mati dulu. Yang penting kita jalannya, jalannya yang benar. Nah, itu seimbang. Itu dasarnya. Harus ya, yang namun bersih. Kita aturan kaji yang karena durung kita jadi pasang gedang, yang sampai itu usah. Ambil plek, mur. Put. Itu dasar kemari. Berarti nénten ring durung ring kemulan sareng Déréng. Nénten. Kan déréng lamun déréng mentegang, déréng. Iya. Pada durung mentegang kita di kemulan. Ada etika namanya yang mentegang, yang menunggalang dari itu ada kawitan. Yang dewannya begitu maksud nunggalang. Berarti benahnya ring, oh, itu ring biasanya. Biasanya harus yang lumo no kainge. Ya, tetep biasanya pun ya. Atur dari saji usan itu déréng anu ke langsung itu ambil ke plek kan pun maling mur. Kan? Itu dasarnya. Kan, itu rezeki nak akhirnya sampun itu kemari. Ya, tidak kejang gitu di penginti. Karena déréng sedang ada kemarin mentegang déréng nunggalang. Kan ada pengentek nunggalang daripada luhur kawit karena ada yang dewan ini. Nunggalang ada mentegang gitu. Ini batu mentegang kemarin nunggalang. Bangunnya. Maka sebenarnya akan kembali kepada perdana lawan purusa. Ya kan, sangkal gitu manut dalam tata kepatihan, iraga di mercapada kita berbeda. Sampun kena sekali tidak ada perbedaan gitu. Sangkal ané ngaben iraga manusia itu seperti pohon. Sangkal ané ngaben berarti madan pengabuan sudah dibakar menjadi adeng, jangan menjadi awu. Oh. Awu sesuai dengan karma sudah kembali, kembali kepada ganjaran. Jadi pada perdana lawan purusa, orang lahirnya dari perdana lawan purusa. Nah, pemargi tetap iraga makarya, ada nareswari, ada bertemu, ada mantu, bertemu lanang wadon. Jadi lagu seka, lamun anu mengayang, lamun anu melinga. Kan biasa gitu nggih. Bapa Akasa Ibu Pertiwi bertemu di pantaran yang madi, saling berkembang. Ya kan? Saling di pantaran yang madi yang bertemu, raga saling tidak berkembang. Ya dekat lo, lo dua campur dekat wani dua tetap, tetap keduanya. Itu biasa umum begitu. Ada wénten kayak untuk melinga. Ada wénten lebeng mata, biasa di umum gitu, biasa ya kan. Kan swadharma kita hidup, ini nak wani ini bentuknya ganjarannya baju wani ilo, ganjarannya baju lo, itu menciri. Ciri sama secara anu, penunjukan kita mencari.